Yahee ley. Awa. Awa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اسمها فاطمة إلي جالو. اسمها فاطمة إلي جالو. اسمها فاطمة إلي جالو. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وسلم تسليما كثيرا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Haray ko min Mouhamadou Diallo woni fewtude ɗo o caméra ɗo. Weltane jamaa on fow. Ɗuuɗaa ko mi yewtata ɗo. Sabu welo welo on e weltaare nden hino ɗuuɗi haa feƴƴiti ko jeli. Kono haray on tigi weltike moƴƴa, weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, newnanɗo on tigi feere no ɗum ɗo feƴƴira e jam moƴƴere. Ɗum ko jibinaneede lan o geɗaljo ɗo, boobo suddiiɗo, okkaaɗo innde hannde e tenen ɲande 5 lewru août 2024. Haray non ko weltanagol jamaa on fow, weltano musidal ngal kadi, weltano siɓɓe e yiɓɓe e sabondiraaɓe fow. Haray mi weltike moƴƴa, mi weltanike on, on fow, mi torki Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Kanko mari njoddi, torki Allah yo yoɓu. Kala ko tawi kon hino wondi e nafa, hino moƴƴani jamaa seeniiɓe ɗoo ɓen fow. E kala ɓen kadi tawɓe hino faalano seenaade, kono ɓe heɓaali feere no ɓe seenora, yo Allah yoɓu ko sowa. Yo Allah wurnu fayɓe ɓen fow, waɗa barke e maɓɓe. Yo Allah okkor ɓe heɓaali ɓen kadi geɗal ɓe wuurooɓe barka, wurnana heɓuɓe ɓen. Haray wallaahi mi weltanike jamaa on fota, sabu ɗum ɗoo, oo jamaa ko feƴƴi ɗoo, min tigi e hoore an ɗum ɗoo hino feƴƴitimmi. Sabuna ko innetee kon on tigi hinaa nii miijornoo. Haray kadi no yaafinoo kadi e jamaa seeniiɓe ɓen fow kadi kala ella ko tawi waɗii ga ɓay si a noddii yimɓe ɓen, si ɓe nootike, haray ella hino waawa yaltude e nder mun. Haray miɗo toroo kadi jamaa on fow kala hawruɓe e ella e satteende ga, haray yo ɓe yaafor sabi Allah. Haray menen meɗen weltani jamaa on fow, meɗen du'anii ɓe kadi, meɗen torii ɓe fow kadi du'a. Haray tigi tigi on weltaare nden hino feƴƴiti. Wallahi, fewndo ɗoo nii on tigi waawataa yewtude ko feƴƴiti. Haray ko weltanagol tun jamaa on, weltanoo kala wonɓe jennde ma ɗoo. Sabu haa jooni ko jennde ma waɗi. Haray miɗo weltanii kala wonɓe ɗoo ɓen, siɓɓe e yiɓɓe fow, e kawtal ɓe fow. Haray no jarnaa, hino weltanaa. Mi tori Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu ko sowa. Yo Allah okku en ko faalaɗen, o danda en ko hulɗen. Ko secrétaire général on ni. Ene kono way, a ɗuɗɗinaali maaro on? Ah, hawri ka. Feƴƴintinaali. Mi anndi onon yette ɓen ɗo wonde ko hawrinta on feƴƴintine. Ah, ɗo no nini fof no dari no sabbi e innde boobo. Haray jamaa on gayniiɗo ɲaamude. No dara sabba. Ɗun jooni si Allah jaɓi. Ko Dannabo Ɲagara TV. Enen keɓal wenen ɗeɓe neɗɗo, min ɗon mi yehi ka. C'est le caméraman. Eno ɗo Grand Diop wonɗo waɗde Dannabooru ndu. Ɲagara TV. Alhaji Lema. E ma ka wowi ɗon. Ka Modi Ousmane Tato. Ñagara TV. Babari. Ɗum on ko ɗo naɓɓe ɗum. Jooni e hino koyngal yeeso. Ɓaawo. E hino caggal. E hino biiwo. Laata kon ɗo timmi. Ko ko lutti ɗon ɗo ka nder suudu on. Adde ɗo poore on seeɗa. Ɗum ɗon ɗum, haray ma ɗo e yeɓe ala ko hala no faala joɗi. Ɗum ɗum faala waɗi joɗi seeɗa. Ko sabu ɗum jama yimɓe ko ɗum ɗum. Ɗum ɗo ustaama.